Mi tin cu bisa e anuncio basico, e anuncio mas importante, ta cu a logra cu na lugar cu 23.5% di loke nos ta genera aki na pais Aruba, ta bay pa Canada, a draai back e contrato den e formato original, esta prome cu aña 2011. Caminda awo 8.25% ta loke cu ta bay pa Canada na lugar di 23.5%. Un logro hopi grandi, ya cu mi kier felicita henter gobierno di Aruba, principalmente nos minister di deporte, señor Endy Croes, cu e logro aki, pa su determinacion, pa esey ta algo cu nos tin cu duna na minister aki, su determinacion pa logra cos grandi pa e mundo deportivo aki na Aruba. Ami semper ta bisa, en berdad nos mester hende, en berdad nos mester placa, pero mas importante ta tin e curason. Y si tin un persona cu tin e curason aki den deporte, ta nos minister actual, señor Endy Croes. Un persona cu a logra traha cune den pasado y mi tin cu bisa, en berdad, e tin e curason. Bo ta conoce, bo ta experiencia y algo cu ta, si bo tambe tin, bo ta sinti. Pesey aki nan un felicitacion y mi ta kere awo nos tin cu bay keda en espera di traspaso oficial, manera minister a indica den su rueda di prensa y cu pa pronto en berdad nos mira nos mundo deportivo haya empuhe cu tanto nan ta spera y por haya inversion cu ta asina necesario na e momento nan aki.